I un felis, felis dia o felis djabièrnè meintu, un felis fin di siman. Anto nos t'ei ku otro programa di Ten Kayente di Wega. Awe nos tin basta kos interesante pa bo, kuminsando ku futbòl lokal. Futbòl lokal su promé divishon ta sigui den fin di siman aki ku un kalendario interesante di partido, kuminsando for di awe nochi. Enton nos ta para ketu tambe riba e situashon di e tabla di posishon ku bo. Miéntras ayera Kòrsou ta konosé tres pelotero profeshonal nobo. Esaki ora ayera tres hóben pelotero riba e promé fecha di firmamentu profeshonal a basha firma ku un organisashon nobo. Anto esaki den e kaso aki nos ta bai para ketu riba dje. Miéntras tambe nos tin un bista pa bo. Nos ta bai para ketu riba algu hopi interesante. Ayera den oranan lat di anochi e ekipo di Los Angeles Dodgers a yega na un akuerdo ku Kyle Tucker Kaminda Kyle Tucker a firma pa 60 miyon pa aña. Kiko esaki ta nifiká pa beisbòl Liga Grandi? Dodgers en bèrdat ta dañando beisbòl Liga Grandi? Òf Dodgers simplemente ta hasiendo lokual reglanan ta permití? Nos a bai para ketu riba esei pa abo awe i nos tin hopi kos interesante den otro edishon di Den Kayente di Wega. Ban celebra cu Extra su di 50 aniversario cu un tremendo super mega campaña 50 aña, regalando mas cu 50 mil florin na premio. Entre otro, Pasashi y estadia na Hulanda pa dos persona, estadia den Hotel Sandals, microwave, stof, frishider, cama, bon di gasolin, bon di cuminda y hopi mas. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca bo corant Extra tur dia, subi riba e website www.extra.cw y participa pa bo ta den. Suerte! Bo sa kiko ta dushi? Ora bo tin e libertat di determiná bo futuro. Na momento ku bo ta sinti bo kla pa kumpra un kas, e profeshonalnan na Banco di Caribe ta ofresé guia sin igual. Un sala espasioso, un kushina bon ekipá, un kurá grandi tur na flor i un pisina pa baha kalor. Esei t'e poder di por skohe konsiente i sin límite. Hopi dushi! Traha bo sita via WhatsApp na 432. 3000. Banco di Caribe. Kuminsá bo binti binti seis den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, kumpra un produkto òf tuma un servisio na un di filialnan di Napa. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di Napa di Kumpra i Gana ta ranka sali shete di novèmber te dieseis di yanüari binti binti seis. Napa, selebrando su di 40 aniversario ku un tremendo kampaña. Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo. I nos ta bèk den e programa. Danki pa un bia mas ta huntu ku nos den Kayente di Wega. Anto danki pa semper ta den sintonia. Nos tin hopi kos pa papia riba dje awe. Kuminsando ku nos futbòl lokal. Futbòl lokal ta bèk despues ku siman pasá tabatin e promé hornada di e di dos buèlta. Nos ta bèk awor ku un jornada interesante fin di siman aki tambe pa loke ta trata nos máksimo nivel di futbòl aki na Kòrsou. Pa loke ta trata e hornada, e hornada ta ranka sali awe nochi. Awe nochi kos ta kuminsá ku e partido entre Inter Willemstad i Atlético Saliña. Inter Willemstad tin un racha di seis partido sin konosé derota. Nan ta enfrentá e ekipo di Atlético Saliña. Atlético Saliña ku ta bini di un viktoria tambe den e siman tras di lomba. Bo tin Sento Dominguito ku tambe a gana e siman tras di lomba ta enfrentá e lidernan aktual, esei ta Chasabra, e lidernan aktual di nos futbòl lokal ku ta e ekipo di Skèrpènè. Bo tin djasabra tambe Undeba Jong Holland, kuarto sei nuebe e partido aki ta i bo tin djadumingu tambe dòbel kartelera atrobe ku Centro Barber kontra Jong Colombia, esei ta mitar di seis, i kuarto pa ocho Victory Boys kontra e ekipo di SUBT. Den e kaso aki bo tin un bataya hopi partidonan ku ta hala atenshon mesora. E ekipo di Atletico Saliña ku ta batayando hopi fuerte ultimamente, saliendo un tiki for di e zona di peliger, bai laga supi tambe un deba trai nan. Bo tin Willemstad hungando bon futbòl, den e kaso aki ku seis wega sin konosé derota, hinkando hopi gol tambe pa kolmo, manera entrenador Henry Caldera bisa, ounke ku nan manera e mester tres dilanti nan tin ku sigui mehorá defensivamente. Dominguito ku a lanta kabes bèk despues di un periodo difísil, ta enfrentá un skèrpènè ku manera mi a bisa bo kaba ta lider, e wega ta interesante, un deba ku ta hungando bon pero tin ku saka resultado, ta enfrentá un ekipo di Jong Holland. Tambe ta un partido interesante, bo tin djadumingu e wega di Sub. Sub tin ku kuminsá saka punto, manera bo ta mira den bo pantaya awoki e tabla di posishon. Nan ta enfrentá un ekipo di Victory Boys tambe ku ta hungando hopi bon futbòl, tambe tin un racha di weganan sigui sin konosé derota. Bo tin yori, manera bo ta mira Skerpenea ta enkabesá nos tabla di posishon 23 punto, Jong Holland ta sigui ku 22, un tripel empate ku 20 punto, pero saldo di gol ta favoresé Inter Willemstad, despues Victory Boys, Jong Colombia, Sendo Dominguito manera mi bisaba lanta kabes i bek i bai kapturá e di seis puesto ku ta e último kupo disponibel pa klasifiká pa kai e seis. Djis nan tras bo tin Centro Barber ku nuebe punto. Manera mi bisa bo Atletico Saliña a bai laga Undeba i Sub su tras. Nan tin ocho, Undeba tin shete i Sub manera mi a trese dilanti tin apenas dos punto. Apenas dos punto e ekipo di Sub tin. Nan mester mester Cuminsa saca punto si no ta un nan ta bay drenta en berdad den un zona di peliger e zona caminda e situacion presenta caminda bo ta bay hunga bo ta bay degrada anto obviamente niun hende no ta desea esey anto su mester cuminsa saca resultado pa nan por sali pasobra bo ta mira ya caba nan tin sinku punto di diferencia for di E penultimo lugar ku nan den momentonan aki ta Undeba, anto huntu kuné algu semper den e tipo di batayanan aki ku ta e bataya di degradashon bo tin wak saldo di gol, Sub tin un saldo di gol negativo 21, anto Undeba tin unu negativo 17 ku ta un diskrepansia kaba di algun gol ku si eventualmente keda empatá na punto bo ta haña bo ku e problema tambe ku e ora ei e saldo di gol no ta faborabel, ke Sub tin hopi trabou, anto Undeba Atletico Saliña ya a distancia net un tiki, tur ta den en busca di sigui haña punto y sigui distancia, pasobra si Sub cu e punto anto nan si tambe sigui cu e punto, tur cos ta keda basicamente mesun cos. Anto djai riba nos ta bay wak con cos ta sigui cu un ekipo di Skerpene cu ta luciendo bon, anto nos tin cu haña Jong Colombia tambe tin cu bin bek den e cas aki pa recupera Su forma, Victory Boys Sintra nos a ta sacando hopi bon resultado. Bo wak kico e fin di simana aki ta trece y kico e continuacion di nos prome division ta trece den e simannan cu ta sigui pa loke ta trata e maximo nivel di futbol aki na Corsou. Pendiente p'esey, anto nos ta bay para wak ki e resultadonan ta bay bira Pa loke ta trata futbòl lokal, nos ta pendiente tambe pa den e siguiente dianan nos haya mas informashon tambe. di e selekshon U diesshete femenino. Nos ta bai wak ku nos paña despues tambe Dingo Rey, e entrenador tambe di e selekshon U diesshete femenino ku próksimamente ta bai tin un torneo aki na Kòrsou pa loke ta trata Concacaf, di Concacaf. Anto nos ta bai wak esei, anto bo tin selekshon U diesshete maskulino manera Henry Caldera a revelá aki den e programa ayera ku e ta bai ta entrenador di esaki, esaki ta loke ta trata selekshon U diesshete maskulino. Esei ta pa loke ta trata nos futbòl lokal, obviamente e máksimo nivel i tambe algun informashon pa loke ta trata e selekshonnan U diesshete tantu femenino i maskulino. Nos ta bai pa un break, ora nos ta bèk nos ta bai tira un bista riba nos peloteronan ku a firma ayera pa komo profeshonal. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. High Five ta experto di aircondition. Bin wak kiko mas High Five tin. Na High Five bo ta bin wak so, no bin kumpra, bin wak so. High Five tin Ninja, nos tin blender diferente tipo, air fryer, slush maker, nos tin oven, coffee maker. Tur televisor di High Five ta smart TV. For di 32 inch, 40, 43, 50, 55, 65, 75, 85, 100 inch tambe. High Five tin diferente tipo di washing machine, semi automatic, full automatic, front load. Ah, bin wak so, High Five tin di stoof tambe. High Five ta na Zelandia, delanti di Kooiman. Bin wak so, no bin kumpra i no bisa niun hende si. Kuminsá bo binti 26 den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, kumpra un produkto òf tuma un servisio na un di filialnan di Napa. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di Napa di Kumpra i Gana ta ranka sali shete di novèmber te 16 di yanüari 2026. Napa, selebrando su di 40 aniversario ku un tremendo kampaña. Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo. I nos ta bek ku den kayente di wega. Ayera Kòrsou a haña tres pelotero profeshonal mas den e kaso aki. Ora nos a haña Timothy Mogen meinta a firma ku San Diego Padres. E despues bo tabata tin mas atardi bo haña Dishon Martina a firma ku Arizona Diamondbacks i mas despues Franjan Hasset a firma ku Los Angeles Dodgers. Ban repasá kada un di nan nan atributonan. Den e kaso aki ban kuminsá ku Timothy Mogen, Timothy ku ta un shortstop. Un shortstop ku tin hopi hopi bon atributo, e tin nan ta papia di bon baseball IQ tambe ku ta posee, bon kontakto, bon defensa, bon brasa, soft hands den short, i nan ta proyektá mirando ku e su altura ku e por sigui krese i por haña mas poder na bate den transkurso di su karera profeshonal. Ayera Den e kaso ki Timothy a firma i ku e organisashon di San Diego Padres, aki nan bo ta e imágen di dje ora ofisialmente e ta bai bisti e uniform di San Diego Padres pa promé bia komo un pelotero profeshonal. Den e kaso aki su pèchi i tambe su uniform e ta Un prospecto pa evaluadornan di talento ta considera Dishon un di e top prospectonan di e region aki y tambe e top prospecto cu a firma for di islanan ABC, un shortstop. El a haña un bonus di algo mas cu 600,000 dollar pa firma cu e organisacion di San Diego Padres. Aki ta trata, aki bo ta mira cu e ekipo di Padres en berdad tin hopi expectativa pa cu Timothy Mogen pa futuro. E ta un di e dos top shortstopnan ku San Diego a firma den e International Signing Period ku a habri ofisialmente ayera. Timothy, ku ta den e kaso aki, ku ta kai ku tabata bai e akademia di Jurendel Castro i Deka, den nos tema Jurendel ta tabata su agente i aki nan bo por mira tambe Sherman La Cruz, representante tambe di San Diego Padres tambe ta presente huntu ku su famia. Aki nan nan tres huntu, Sherman La Cruz, Timothy Mogen i Jurendel de Caster presente ayera ora ku el a firma su prome kontrakt komo profeshonal. Di manera mi a bisa bo e ta hopi haltu di rate pa e organisashon di San Diego Padres, so e bonus ku nan a dun'é i alabes tambe e bo por mir'é riba vários plataforma ku ta evaluá talentonan ku a firma ayera ku ta trata aki di un top prospekto ku San Diego Padres a firma ayera prosedente di Kòrsou. Ban spera tur kos bon pa Timothy. Timothy ta nos ta spera sigur di por mir'é mas lia ku ta posibel kuminsá hunga komo profeshonal i traha riba e kaminda pa eventualmente aki un par di aña nos a por hañ'é den de show di beisbòl Liga Grandi. Despues di Timothy tabata ta turno di Dishon Martina. Dishon ayera a firma komo ku e organisashon di Arizona Diamondbacks. Aki tambe ta un mucha ku ta kai bou di e akademia di Jurenda de Caster, Curaçao Prospect League. Anto kinan bo mira ku tur e coachnan di Prospect League tambe ayera. Anto huntu kuné e ta e representante di Arizona Diamondbacks ku ta e ex pelotero profeshonal tambe, Dashenko Ricardo a enkargá su mes pa representá e ekipo di Diamondbacks n'e momento di firmamentu. Den e kaso aki Dishon ta un outfielder, un outfielder ku tin mes un bon atributo defensivo, anto ku basta tambe tools ofensivo. Sierto evaluadornan ta rate tin'e mes, e ta papia ku e tin algun atributo similar na lokual nos Ceydan Rafael a tin. Esei ya ta papia di tremendo, tremendo nan perspektiva tin pa Dishon, mirando ku e tin ku sigui desaroyá i krese den e kaso aki. Anto ban spera sigur ku Dishon mesun kos ku tur otro pelotero ku firma den e kaso aki por haña e kaminda i stablesé su mes na promé lugá komo profeshonal i despues tambe por sigui su carera y den e caso aki como pelotero profesional pa yega Liga Grandi. Nos a comprende tambe cu Dishon pa otro siman lo ta bayendo Republica Dominicana pa asina raporta pa prome bia como oficialmente pelotero profesional di organisacion di Arizona Diamondbacks ken trabou ta cuminsa mesora pa e outfielder awor pelotero profesional Dishon Martina. Y e ultimo cu a firma ayera tabata den e caso aki Franjan Hasset. Franjan ayera den presencia di su famia y tambe su agente Carlton Dahl su E representante di Dodgers pa mas ku dos dékada aki dékada aki na Kòrsou, Lando Chirino, nan bo mira Carlton Dahl tambe. presente nan a papia di e trayekto ku nan a hiba ku Franjean kon el a kana su kaminda kuminsando komo pelotero, su karera komo pelotero den Koraal Specht, el a move tambe den Traiceru i a papia di e trabou duru ku el a hasi pa yega kinan. E hoben outfielder a traha sumamente duru, nan a menshoná ayera su disiplina ku e tin kaminda E muchanan di, por ehempel, di e akademia ku e ta bai, kon e ta mustra nan dor, e ta duna nan ehempel dor di yega trempan, Lando a papia kontinuamente di e trayekto ku tabata tin momentonan difísil, momentonan kontentu, momentonan ku nan hari, nan yora, pero finalmente Franjean a logra e meta, su soño di firma komo pelotero profeshonal. Inter su famia tabata tei, amigu i konosínan, pa asina e forma parti di e momento históriko aki kaminda Franjean tambe ta firma ku e organisacion di Dodgers. Dodgers ku den último añanan representá pa Rolando Lando Chirino a firma diferente pelotero di nos, famosamente obviamente nos Kenley Jansen ta un di nan, pero bo ta tin Hendrik Clementina tambe a firma ku Dodgers i awoki Franjean Nassett ta e siguiente yu di Kòrsou ku a firma ku e organisashon di Los Angeles Dodgers. Esaki ta tres di nan ku a firma ayera, e tres nan ku a firma, Sherently da Costa Gomez Junior, nietu di e konosido Mabel da Costa Gomez, ta firma mañan ku e organisashon di Atlanta Braves. Tambe nos di Extra i Cayente Duega lo kubri pa bo. Anto esaki ta e trayekto ku nos ta hiba pa nos peloteronan profeshonal. E kaminda, e kaminda largu i di trabou duru ta kuminsá awor pa kada un di nan. Kaminda nan ta bai purba di yega e e meta mas grandi, e soño di mas grandi pa kualke mucha ku ta hunga beisbòl, hunga den beisbòl liga grandi. E no ta bai ta algu fásil, pero e preparashon ku e grupo di peloteronan aki tin pa último par di aña, kere mi nan tin e e Nan tin e base pa nan por yega. Awor nan mester di traha duru, suelto na nan banda pa nan make it den the show di baseball Liga Grandi. Nos ta bai pa un break. Ora nos ta bai papia di baseball Liga Grandi, kiko ta bai pasa ku baseball Liga Grandi? Dodgers a bolbe abri pot money. Paso Franjean a sè tin un kom tin un organisacion di Dodgers awo, no ta e so firma yera ku Dodgers. E ekipo di Dodgers yega na un akuerdo ku Kyle Tucker, e mihó agente liber disponibel. Bo kita pa e pasa? Dodgers a sigui firma nan. Nos bai kombersá ku Clinton Quiridon un bek riba e koki, kiko e koki ta nifiká pa beisbòl Liga Grandi su futuro. High Five ta experto di aircondition. Bin wak kiko mas High Five tin. Nos tin blender, juicer, sandwich maker, rice cooker, kettle. High Five tin mas ku cuarenta model di frigider den diferente color y tamaño, for di sinku te ku bintisinku cube na shen dies of dos 20. Solar pa kas, solar aircondition, solar lus na kura, solar lus pa decoration i solar lus di Pasku! High Five ta na Zelandia, delandi di Kooiman. Bin wak so, no bin kumpra i no bisa niun hende si! Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Kuminsá bo 2026 den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, kumpra un produkto òf tuma un servisio na un di filialnan di Napa. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di Napa di Kumpra i Gana ta ranka sali shete di novèmber te dieseis di yanüari 2026. Napa, selebrando su di kuarenta aniversario ku un tremendo kampaña. Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo. I nos ta bek aki, nos ta bai un rato den mundu di beisbòl Liga Grandi, hamo. Anto tabata tin hopi rumor den siman i nos a papia den programa tambe, Mets ta kla pa duna den e kaso ki Kyle Tucker 50 mion pa aña, un kontrakt kòrtiku. Tur hende a kuminsá pensa, Mets ta haña 50 mion, flou pa kero hende ta bai mas ku 50 mion pa duna Kyle Tucker. Tur hende di ora ta liña liña Mets. Pero, grandi tabata tur hende su sorpresa ora ku ayer anochi Dodgers di, Umm, warda mi un kabei. Dodgers a abri portmoni i bisa, Ah, mi tin e koki. Nan a yega na un akuerdo ku Kyle Tucker pa kuater aña. No kai fo'i bo stul pa mi, por fabor. 240 miyon dòler. Sí, ta robes mi ta bis'é. 60 miyon pa aña. Pero, ban break it down un ratu, kiko ta bay pasa? 64 miyon e ta haña komo signing bonus pa djis firma ku Dodgers. Anto 30 miyon ta bay diferí. Manera Dodgers famosamente ta haciendo ultimo añanan, nan ta deferí gran parti di e acuerdonan pa despues cu e hungadó hunga cu Dodgers. Consecuentemente, Dodgers e ora ei ta forma un nucleo cu un otro All-Star. Ya nan ta tin diferente di nan y basicamente awor nan ta sigui añanan. Ta un ekipo encabesá pa Shohei Ohtani, Mookie Betts, nan tin Freddie Freeman, nan tin Teoscar Hernandez, nan tin Will Smith, un di mihó catchernan all around den beisbòl, i nan ta bisa nan ta agregá un di e mihó bateadónan último añanan den beisbòl, un All Star, ku ta Kyle Tucker. Anto djaya banda nan tin nan staff di picheo, Shohei t'ei, Yamamoto t'ei, Nan tin tur hende, nan tin tur hende, nan ta keda bin kuné. Edwin Diaz nan a kaba e atkerí den off season aki tambe komo agente liber. Ku otro palabra, Dodgers no tin problema pa saka sèn. Awor, e problema ta ku e krítika fe aña pasá a lanta ku Dodgers básikamente ta dañando beisbòl. Esei ta e ponensia ku tin ku ta biba último añanan. E manera kreativo, so bo tin ku duna e nòmber ei, e kreativo ku nan ta, nan ta kue, nan ta yega na akuerdo, nan ta diferí gran parti di dje. Anto famosamente esun di Shohei ta esun di mas grandi, kaminda Shohei den e dies añanan ku el a firma ku Dodgers ta gana apenas 2 mion serka Dodgers, anto e sobrá 68 mion pa aña ku e tin ku haña, nan a deferí e, anto dje nan a krea un presedente ku nan ta hasi básikamente tur kontrakt ku nan firma grandi, sèn ta bai diferí, anto asina nan ta krea un espasio pa sigui atkerí. Awor, e pregunta ta bin, nan ta dañando beisbòl? Nos ta bai papia awor aki ku Patrick Dania anto ku Clinton Grindon wak ki nan ta pensa. Guys, felis dia, felis fin di siman. Kon kos ta? Dodgers ta dañando beisbòl òf Dodgers ta djis play within the rules di beisbòl? Bon, nan nan ta nan um, felis felis dia na promé lugá um, pa bo i tambe na bo siguidónan di bo programa. Naturalmente nan ta hasié within the rules, ke men di nan ta hasié segun reglanan. Esei nos no na na mi konsepto nos no por bai diskutí, pasobra si no nan no ta bai hasié. Um, pero um, si nan ta dañando beisbòl, nan ta dañando merkado. Laga mi pone asina, nan ta dañando e merkado den sentido di, ke men di, nos a papia poko di segun mi, Kyle Tucker, nos m'a kompar'é ku por ehèmpel Corey Seager, pa e montante òf e salario anual ku e ta bai haña ta realmente hopi p'e. Esei ta, bo ta mir'é ta wòrdu diskutí rònt plataformanan di media sosial. Pero ta ta kos ku ku nan a bin ta hasi últimamente, nan a hasié, ya bo bisa e otro pitchernan, por ehèmpel aña pasá tambe manera un Blake Snell, un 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 Tyler Glasnow, tur a risibí salarionan basta haltu pa nan por a join Dodgers. I ya, mi ta kere ta gewoon un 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 bentana ku nan tin ku nan ke bai ègt bai den kontienda pa trata gana mas tantu título ku ta posibel i asina tambe generá basta sèn. Pet, ki bo ta pensa? Abo tambe ta abo ta kere ku Dodgers ta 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 kreando un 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 super team ku dado momento e ta bira e ta e ta hasi beisbòl ménos atraktivo pasobra ora asina un agente liber bira disponibel Dodgers ta krea un manera pa iña. Bon, bon dia. Pa kuminsá, bon dia pa tur hendenan ku ta skucha bo programa. Mi ta mi ta kere no Dodge mane mane Clint a bisa tambe Dodgers ta usando gewoon e e reglanan pa firma e free agentnan. Nan ta dañando e wega mane Clint a bisa mi ta nan daña tambe nan ta dañando e merkado. Pasobra si bo ta fan bijvoorbeeld di Pirates of Brewers Ki bo ta pensando di beisbòl awoki? Bo bo no di wak beisbòl ma? Tu kopo pasa si bal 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 bala ta rondó ma Dodgers Dodgers ta trahando un super team awoki. E e úniko debilidatnan ku nan ta tin ta ta den right field ku Teoscar ta ta paran. Den right field nan ta tin nan ta tin bon defensa pero nan a haña closer tambe den dje dus e dos burakunan a sera tambe. Anto no lubida ku nan tin basta prospekto tambe ku nan por usa pa trade. Si mi no tin era, Dodgers ta un den e top five den e e best farm system. Dus esei tambe nan por usa. Dus. Esei ta un kos ku ami semper tabata haña grei di Dodgers òf m'a bin ta elogiá Keme e e e presidente di operashon di beisbòl ei, Andrew Friedman. Si, pa mi ta un dje mihó ehekutivonan ku tin aktualmente den Major League Baseball. Dikon? Apesar ku e mes a sali for di un un ekipo di un merkado chikí ku ta Tampa Bay Rays, bai Los Angeles Dodgers ku tin un merkado tòg basta grandi, anto Sin pèrdè e abilidat ke ta tin di Tampa Bay Rays di keda generá prospekto, talentonan, pero alabes usa e sèn ke ta tin disponibel, ku awor ke a bira hopi mas tantu nos por mira, pero el a sa di atraves di tempu ku ta ta ku Dodgers usa esnan ke tin pa buska free agents etcetera pero tòg banda di dje buska talentonan tambe pa asina e keda ku su farm system den un dje tòpnan di Major League Baseball. Ta un kombinashon fásil ku bo por hasi. Wak kuantu kambio Dodgers a hasi lagando talentonan bai Pero kòrda tambe e temporadanan ku nan ta tin leshonnan den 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 nan picher. Kuantu dje gai yòngnan aki a bin yuda e e e rotashon? Ke men wak no ta wega. Anto ami tin hopi apresio pa e manera ku Andrew Friedman tin ta manehá den su totalidat e organisashon di Los Angeles Dodgers tantu Major League Baseball komo su liga menor. Ke men wak ta hopi posibilidat Dodgers tin. Nan tin e sèn, pero manera Patrick a bisa nan tin e talento tambe ku si nan tin ku hasi kambio ei bandanan, nan tin e talento, nan tin e profundidat ku nan por mishi ku un òf dos di nan, depende e grado di e talento di e trade, e kambio ku nan ke hasi. Ke men di Dodgers awor ke ta den posishon mi ke men wow. Bentahoso. Anto no lubida, no lubida tambe ku bo tin Bichette tambe pará pafó ei. Einan mi Ku kero bai Dodge ku por bo, bira Pet. spantá bo. Einan Einan tambe mi ku kero Dodge bai por bira ku bo. spantá bo tambe fi firma e gai tambe riba dje. Paso awor ki mi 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 tira e kòki riba bosan, wak bosan. Wak, paso ainda bo tin Bichette manera Pet a bisa, bo tin Framber Valdez ainda, bo tin nan ex hungadó Cody Bellinger. Bo tin algun hungadó ku por nan por shake things up ainda kuné? Bo ta pasobra awor ki tur hende mi ta kere, anto Clinton a pronostiká esaki, ora Tucker kai, otro hendenan ta bin. Awor e presedente di di Tucker aki ta bai pone ku tin hende bai pidi sèn, anto hende pidi sèn ta Dodgers mes tin ku bin bèk den e wega pasobra. Yankees a bisa kaba nan no ta bin, Mets a mustra, aunke ku ta basta wisselvallig, aunke ku nan ta bisa Mets tabata runner up pa firma Tucker, dor ku Dodgers a buta mas sèn e no a bai, pero e e merkado ku awoki Tucker su firma krea ta Yankees ku Yankees ku Mets so por drent'é òf maske hol'é pa drenta pasobra mi no ta bisa Blue Jays pasobra Blue Jays a purba tur manera pa firma un top tier free agent ultimo añanan ta gewoonweg yu e no ke bai Toronto. Sí, pero pa prome prome ku yo sigui mi tira un koma den chikí tambe. Arizona Diamondbacks ta buskando masha dia tambe pa purba di trade nan segunda base Marte. Ketel Marte, dus einan tambe por por bira un kos ku nan Dodgers por bisa hey mi tin un gadó pa bosan dus mi mi por trade e. Dus e banda tambe ta un otro invalshoek ku bo tin ku ta pensa riba dje tambe. E oh mi mi tin miedu bai punta bo sta esaki. Despues ami Clinton a bis'é den grupo hoy. Despues binti 26 esei a ou mester mester bini. Beisbòl ta bai haña un lòkout atrobe manera kos ta pinta òf e timnan ku komishonado por yega na un manera pa por evitá pa beisbòl stòp ku ta ku ta nifiká ku tur kos ta kai den otro E ta bai ta un slaupi duro pa beisbòl si nan bai lòkout atrobe, un wèlga. Un wèlga lo ta desastroso pa beisbòl Liga Grandi. Bo sa eigenlijk mi ta haña ku for di e último cao manera bo a yam'é ei, nan mester a negoshá un tiki mas mihó e parti di payroll. E hungadónan tabata ke pa subi e máksimo di payroll, e threshold, e nivel. Pero ami den e diskushonnan ku ta bai bin mi ta pensa dikon si nan ke pa e timnan gasta, bo na mi konsepto òf mi lógika ta bisa bo tin ku subi e vloer. Bo por laga e, bo por keda sin tin un vloer Anto bo ta bo ta subi si e maximo. Anto ora bo ta crea mas e discrepancia cu ta existiendo awor aki, cu the rich is getting richer and the poor of e middle ta ta keda practicamente mei mei of abou caminda nan ta. Kevin, mi ta kere esaki ta bay bira un cos interesante. Dave Roberts mi ta corda a yega den un entrevista papia koki ora cu nan a puntr'e over di si Dodgers ta dañando baseball. Anto e tambe a trese dilanti ku mester bin un vlur. Bon por kulpa Dodgers. Dodgers ta hasiendo lokual ku e por hasi, lokual ku ta den su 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 regla ku tur eseinan por hasi. Pero mester si ke gasta sèn, si hungadónan ke pa e timnan gasta sèn, bo tin ku pone un vlur di un na un tal nivel pa bo bisa hey, paso pa e komo ta bisa pa esaki ta e mínimo ku un ekipo por gasta. Pero mi ta kere awor ki ku si. No, pa kaba kaba bo, kaba bo. Paso awor ki hopi hende ta kuminsá papia, bo ta mira e komentarionan ku por ta mester bin ku e salary cap, ke men ku e e máksimo tambe mester haña un un limit. Ke men mi ta kere den e dos komponentenan einan tin ku bai hunga den dje, tin asta papia ku por ta por bin ku un struktura manera di NBA, paso e kontraktnan di dies aña ei tambe ta birando un E ta overbodig, e ta overbodig. Sí, un kos ku den práktika ta bayendo bon, ke men di. Sí, paso wak. Mi ta kere ku ku si nan bin ku algu asina nan, bo sa, e ta bai dura. E ta bai dura den negosiashon, anto akinan mi ta kere e wèlga por bai dura largu. E punto ku bo a trese awey, Clint, ta unu, prome ku Pet sigui riba elaborá, ta un punto ku hopi hende a apuntá, e vloer, e vloer salarial. Paso bo ta haña bo ku ku Marlins of Pittsburgh gewoon ta wak an nos tin binti miyon, Dodgers ta paga binti miyon pa un un reserve speler, mo di papia, nan ta paga binti miyon pa inter aña anto nan ta drei nan team gewoon. Anto Ya aki nos tin anto ku gana nes, sèn, paso anto wak atrobe al final di dia ta sèn nan ta nan tin ku gana ke men di si. si ta esei nan por hasi nan ta hasi esei anto gana sèn kla. Si, paso no tin un vloer, no ta obligá nan di Si. subi riba e binti miyon ei. Juist. Kia bo ta Mi pensa ta kere, Pet, mi ta abo kere sigur si ta e. e e parti salarial ei ta un kos ku manera Clinton a bisa abo ta dominá hopi bon di basketball, bo ta kere nan por nan por por adoptá algu manera basketball anto. eliminá once and for all tambe e kontrakt di dies, 13 aña pa un hòmber 28 aña, ke bo mes ta kondishoná bo mes pa paga un hòmber 41 aña 40 pa 50 miyon. Whatever over. Mi ta kere, mi ta kere manera NBA ei den baseball e no bai funciona asina, pasobra mi ta kere e e playersnan, e playersnan tin e decision den nan man. Anto manera nan ta bisa cap space ta pa yuda e doñonan di stop di gana gasta tantu sèn asina ei. No por yuda e e hungadónan. Dus e hungadónan ke gana mas sèn. Pero loke NBA a hasi ta e ta tin e cap space pero e tin un e tin e floor space tambe. Dus teamnan mester gasta shen miyon ongeveer asina shen miyon shen pico pa nan por hunga. Anto un team manera Ace Ace no por hasi e wega ku nan ta haciendo awoki. Nan ta draai gana gana nan sèn. Anto ese esei mi ta kere baseball tin ku bai wak mas tantu anto Dodgers, bo bisa ok, bo ta, bo ta traha un cap space, pero loke Dodgers ta haciendo tambe, nan ta, nan ta pasa bou di e luxury tax door di defer e money. Dus nan ta keda defer, defer, defer. Dus einan tambe mi ta kere nan tin bai busca un manera pa wak con nan ta, con nan por buta un coinannan cu bo tin bijvoorbeeld, bo tin ma dos players so bo por defer bijvoorbeeld. Osea si bo keda firma un jugador defer, keda firma un jugador defer, dus e ta bira, e ta bira, e ta bira vervel pa e otro teamnan competi. Anto e Anto mi ta porcentahe kere como kisas fanatico, tambe. sea como fanatico, manera mi a bisa awor ei, asina Dodgers yega playoff, ya 90% bo sa caba si si nan nan jugador no ta healthy, ko ta bira vervelo. Dus ku bo, Exactamente. bo no tin e, bo no tin e, e, e bataya mas mene, koe men? E e e team grandi con e team chikí cu tin posibilidad. Sí. Ma aunke cu Blue Jays hiba nan to the limit sí, Blue Jays hiba nan to the limit sí, pero ya, asina mes bo por bisa cu ya ta tin Dodgers ta tin un par di hungador cu no no tabata bon pa pa rende lesioná, pero ora Dodgers ta 100% e koe ta un machine ta. Sigur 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 anto ya awor aki ku Tucker ku ta un dje tremendo batedornan ku tin den liga grandi ora e ta salú mi ta kere sigur e ofensiva di Dodgers haña un tremendo boost ku nan tin mester. Ku nan tabata tin mester, kual tabata e parti picheo, bo nan a buska nan closer ku nan ta tin mester, nan a shore up e parti di relevo tambe, pues awor ke ku e habridónan ku nan tin, anto e staf picheo den su totalidat, ku e boost awor aki di Tucker, uf, ta bai bira un ofensiva, un ekipo ku salú i si nan por drei riba Manera bo ta bisa ta ta un machine ku ta drei diesel ke meni keda nan ta keda anotá karera ke meni. Awor Sí, Pet. anto no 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 lubida ku ta power power ta bini anto Tucker tambe ta 30 30 guy 30 horon ku 30 Sí, stolen juist. base pa pa aña Sí. dus e ta ta yen posibilidad lo tin den e team ei awoki. Pet, ba trese un ko dilanti pasobra hopi hende ta enfoká riba Dodgers Ta un de problema pero ba tochi un koku hopi hende no tur hende ta tira e falta ku bin si bin un lockout ta dodge su falta pero por ta mas despues den e siguiente dia nos por papia riba dje Oakland A ah ya sorry A Athletics Las pasobra mi mag yama nan Oakland mas Athletics a basikamente atraká beisbòl liga grandi pasobra kina hasi nan e doño a hunga su wega Pa nan sali ku aprobashon di otro doñonan sali fei Oakland hunga beisbòl liga grandi den un tri un stadion triple A pa dos temporada anto despues bai cash out na Las Vegas tur esèn pero anto ki nan hasi nan haña nan ta firma Algun agente liber pa nan mustra nan kom tur hende tegemoet Ku dor di nan yuda sa nan. ku sèn. Pero e lokual nan hasi ta basikamente nan atraká beisbòl liga grandi pasobra tur e sèn ku nan ta haña di komo komo ekipo di liga grandi nan no ta ta sakando sèn ta un pida di e sèn e nan hinka bèk agente liber extension pa despues nan bai cash out grandi na Las Vegas aki dos aña. Ta tambe ta un punto ku mi ta kere nan ta bin trese dilanti pasobra mañan pasobra bo a krea un presedente mañan mi ta bisa algu Marlins òf Tampa bisa mi tambe ke hasi algu similar bo ta bai atrobe atrobe nos ta haña nos bo ta ponga dos aña den un stadion triple A pa despues bo bai un siudat kaminda bo ta bai gana sèn. Pero con Tampa ta ta tin e koe ta bai pa algun aña kaba. Ku nan ta struggle pa haña stadion of pa buska si nan ta relocate of si nan ta keda. Ke men esei ta ta ainda ta bai ainda segun ami no tin un resolushon kompleto. Segun mi otro aña nan ta hunga of e aña aki nan lo hunga bek na Tropicana Field. Pero ainda no tin nada sigur pa lokual ta trata futuro di Tampa. Atrobe Oakland dado momento mester a sali si fo'i kaminda nan ta ta. I mean Athletics mester a sali. E stadion ei no tabata sirbi mas at all. No, juist, juist. Dus bo por a mira hasta e team di di No, si, bisa. No esei so mi kere bisa. Esei tambe klopt. Anto eis mester a sali si paso mane kos Clinton ta bisa Golden State tambe a bai anto Raiders tambe a bai fei fei djinana. Dus tur e major sportnan a sali fei djinana anto tin tin artikel ku a sali kon e stad a keda woki patras. No fafelu, e ta bira como un miedo chow el a bira awor aki. Sea, no, pasobra esei ta e punto, nan mester a bai, pero e manera ku nan a bai, esei ta e issue, pasobra nan a, nan a, a, ban bisa scam beisbòl liga grandi pa un un kantidat di sèn ku despues nan ta bai gana mas, pasobra ora nan una bes nan bai Las Vegas, tur kos ta in place pa nan bira un di e e Organisashonnan di beisbòl liga grandi ku ta bai generá mas sèn via di siudat, via di e siudat di Las Vegas, kompará ku lokual nan ta ta na Oakland. Dus, e kon nan tin hopi kos ku ta bin riba esei awor, mi ta kere e situashon di Athletics tambe ta bin dilanti. Pero, guys, mi ta kere ku nos ta tin un bon kombersashon. Ban wak ki ta bai sigui awor. Tin hopi hende rabiá si ku Dodgers. Awor aki ta bon pa si bo tin bo pèchi Dodgers no bistié hòmber. No bistié. Pasobra nan ta nan ta bin zundra bo hòmber. Tin hopi hende rabiá ta kana aki hòmber. E por bira mas rabiá manera bo sa mes ta bisa pasobra tin mas agente liber riba merkado ainda. Bo sa mes sa tur kos bon. Danki atrobe pa tabata ku nos e siman aki guys. Anto nos lo keda den kontakto. Bon, felis weekend. Thanks. Yes. Asina tabata tur kos. Esaki tambe tabata tur kos pa nos. Hopi interesante kos di Dodgers aki i e futuro i di kiko ta bai sigui awor ku e ora bini una bes mester bai trata e Collective Bargaining Agreement, es ta yama e CAO di Beisbòl Liga Grandi ku e den e kaso aki e sindikato ku ta representá hungadónan. Ban wak! Pero awor aki un kos ta sigur, Dodgers ta sigui arma. I esaki tabata tur kos ku nos ta tin pa bo awe. Spera ku bo a gosta di e programa i nos ta bisa e ora ei te otro siman ku poder di Dios.